Sí, hoi, nes fiestes de Prau soi l'alma la fiesta. Préstame animar a la xente, mover el cotarru. Mira, ¿qué quies que te diga? Tengo un don. Acabo faciendo amigos per tolos pueblos y cuando vuelva l'otru añu, como un vecín más. Mira, ya en marzu entamen les fiestes. San Xuan, la Descarga, el Carmín, el Carbayu, les Piragües, el Xiringüelu, ya hasta Navidá nun paro. Y que hai que movese, joder, hai que tar allegre. Yo dígolo siempre, les fiestes dante vida. Asia, Tequila, Panorama, nun me pierdo una, voi a verlo siempre. Y así d'amistá hasta col equipu. Si tengo subío a bailar con les coristes y todo, ¿eh? Luismi, el cantante d'Asia, collaciu mío. Calla, oh, si les orquestes agora traen unos montaxes que ye un espectáculo. Nun tienen nada qu'envidiar ni a los Rolling Stones ni a la Pantoja. Hai qu'apoyar les fiestes, tío, yo dígolo siempre. Les fiestes dan vida a los pueblos, ye un patrimoniu de los pueblos. Pero claro, como ahora los políticos quieren terminar con todo, y yo mandábalos todos a tomar por culo, así te lo digo. Coño, Luismi. Luismi, ¿ónde vas, oh, Luismi?